phambi kobusoka asibona uNkulunkulu onjengana awasimonanga oyithathayo ikengelutho esehlalisa namakhosi sithi aphaba siyabonga wethu siyakubonga moyo ingcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha wena walenga emthini wahlazo ungenacala wapheka umuntu kanye sokuphila kwethu bayethe mzali wethu wena ongapheki isolo lethu wena upheka uNkulunkulu inhliziyo yomuntu la umuntu engeke afinyelele khona kepha kufinyelele wena sesikhona entabeni kaJehova elithi izwi lakho kuyabonelela Baba sifuna ukuyizwela umlilo wasezulwini wena uyenza umsebenzi kule ndawo silindele wena nansi inhliziyo zethu purify our hearts the spirit of the living God in order to receive your will. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, take your glory. In Jesus' name, amen.